Pasang kart. Minta J-nya. J5, J20. Bah, masa kada bisa masang pemberat nih. April bawa 2 nah, siapa mau pakai itu yang gede? Aduh, kacau nih. Aku bawa 2. Berangkat dulu kita ya. Rumpon. Style-style pancing dulu kayak. Narkotnya di mana? Kita pakai Herman muka aku hitam. Ini goyang sampai goyang aja kayak. Aduh, saya ikut gaduh dia.